sa katu chino. Ting Lazara katu fa mati kamo, ko azara katu surono, ko abini Emmanuel zino. Number 5 is now what syllabus down here. Kang ashin halam Israel lipa mayuratina tati amala katu yin na licho. Tuno arana ahi yukita yuchicho ko atabata limila yang tara katu surono nina. Sana nitara dikyang akanyang yang ta adachi ko nyeji jano. Ho araroya lipo choyoko. Yemong katu Nazareth yang bila Lazara katu ani Mary licho ko apiti ani mayano ninglang river katu na ho tingcho. Nate adamche tatrami tira wana nate chomako nakhamati kono ko trizara katu namasu ko nana apini jisutina. Atse shikila Mary tsa Joseph te mahinda licho Romang katu Joseph yapcho na lidi ninglang river apiti charo mucho. David siro Joseph nanika tana Mary kyo tu tatro tuno amna amasa ko afama tinidili apikena atrizara katu namasu ko nana apini jisutina tuno apina alitara ara manila mechino. Jesus rocho. Atse shikila yang tapa Augustus now Roman yonli atamong ng monokino using jacho. Iba ako iba monokide tsa Quirinus tsa Sariola Govinar tacho. Ko atamong na balu ni Triono balu yang tilang bacho. Joseph tsa Galila Nazareth yang tilana Judea la lipa Bethlehem yang taba David suruli yang wacho. Tuno api David China trachocho katu licho. Api de hinong mahinda lipter Mary naba ning trayono wacho. Api kefa mati licho ko ara Bethlehem la lidi. Zatunong becho chicho. Atsa apikena aku dipa azara surocho ko sha ananala mashipo nisantala api yapso bicho tuno shilangula aranindam amadung chai malicho. Sanyarati ko riverati Sanyar kara hatsa limadam latsa aroma chungchai senti nyana licho. Apadumba ninglang river katu arabide charo mucho. Ko apadumba ahichi arachai liki jacho. Arade secho. Ta ninglang river sina arade yocho. Tatro inandara lito misi atana huri kaya nitara atama kyang akanyang amalari rochano. Chinya David kantila nara kanche chapa apadumba Krista tsa suroko ko nara tehi amade tsalino. Nara na akuma katu sha anana na mashipo nisa kala yocho. Uri ninglang river
Aratina Sa Kalini Long to Wacho, Sanya Ratina Kauna Koti Euro. Mala isani atikicho tuyocho azati isana petinga. Achota Arana Tata Mana Miri Joseph near Shiracho, Ko Akuwata Misatala Yabjo Mucho, Sanya Ratina Api Mudi Akuwani Dam, Ninglang Riverina Tu Yocho Hata Aradi Yocho, Sanya Ratina Tu Yuchicho Hata Yuchira Atamuna Ni Mayancho, Mirina Iri Upon Lamchicho Ko Hatsuri Ni